sio wanzanye se. Stone. Ngo sio wanzanye. Ngo sio wanzanye se. Stone, yeah, Stone, no man, come on, buddy. Shambani naka karofu. Stone, kareke Stone. Tulia. Where Stone? Stone kama balile bro. Stone kama ni Stone. Oh, kwa nini mumnyi kweli Stone? Stone raba Stone. Toka hapo wende kule. Shambani naka karofa. Stone kama balile bro, kama balile. Ngo tuzabana. Neza. Ngo sio wanzanye se. Ngo tuzabana. Ale. Oi. Oya reka tugenda. Stone kama balile. Guys, je ndabona Stone amara kavuna kagapeti. Naga to ataroho. Azofari imbwa singuyu. Eh? Gavuza niganye azofari imbwa. Ega je natawe. Azimarira. Petisi yako be. Nakuvune oya Stone. Sio upate ko se. Stone oya Stone. Je kimamvu ko abantu benshi banyitimbwa nkavyemera. Niko ko nashobora guhemukira umuntu. Ko nasikiye. Ege nacho. Nabonye aka Saki pofari ona. Saki pofari ona. Jazimbo naru. Beba se. Abodiki. Mukachi bana. Ukora gutaho niko ndabona. Kipofari onaka. Akimu wao merekeza nje kuraba ko sisi antumbe kwa n'ubugari nirire. Gufungura. Ubu murabana muhira. Neta. Tugende. Cyane ubu yasigaza guteka ingozi ibi. Neza. Ingozi ibiri. Kandi igwa muhira akara muhira. Akimu. Kumbe ya masengesho arayivusha ngo agiye mu masengesho ngo sinzi wararayo kumbe ni kwako Kwangu nyene None Stone. Ale impumyika kujya umudemu kwanza si umudemu nyina w'umwana wawe vraiment Stone ne manje byunya no vyitwara ko gutega shaho cyangwa Akimu Niaro n'abagabo Akimu ari ya warofawe ko kure Akimu Niaro n'abagabo batandukana n'abagore babo abagore babo gusanga bafite n'abana bashika kuri bane Stone urazi none bikundiya urabizi ko Stone bani serega Stone ntaragira divorce Bro peto ategera sisi na Stone nuko kubawe yo gufungisha bro tuzabana je ndanga n'umuntu avuga ikinyarwanda tuzabana aho wese batuzobana warofawe Ora urofa agerageza ikachi one skia kitu agerageza Stone mbwa nuzura mukubita bro agerageza kushira fuga kinywa agerageza kushira kure y'umugore agerageza no kushira kure y'ururimi rwanje kweri imagine cyanje ngo tuzabana kandi kashibitse Ale ego kuri kwimahisha cyari yakuma mbwira bro ngo ubu imigere myinshi bro Tera bana nibazara nyangara Cyakuru kose mani hata kutagikubita ni umwega Eri kino gihe cyose aho ni jowaka umuntu ashobora kumwiga amandwa abatari matematike canke science aho ni jwaga tu ko tuzabana Ganda ngize shari muzabana ham muzabana ungasera seba muzabana ekaje nigire muzabana warabuzoka ndakunda kwa nigire Stone numukubite Stone please bro agomba ikachi Stone numukubite bro Stone numukubite reka nigesto Toria peti reka nigire Toria na balo Stone Wende Stone wende tuko we ale aba kwa river tekereza man kuko Stone yobasha gukubita bayagukubise bro yeah reka tuganire tu warofawe au shangane na huyu kubera je ale urumva ale sububeshi je bro like Stone we barubakanye mani baranditswe birazwi bro biri official urumva wowe kacuza kuri kamera ukacuvuga ngo mani ngomba kumujya umugore ngo tuzobana ngo tuzana aba tuzagacha bivugwa no mu kinyarwanda mani urumva ale mu gihugu canje rero ndakenda ba umugore yahisemwo swacagura umugabo bagirane babana ati rero yahisemwo wewe nimba adashoboye akazi je ndagashoboye
Yo, ladies and gentlemen, what's up guys? How you doing? Mimi nadhani kabisa mpo fresh. Mimi naitwa Kim the Prince, OG kabisa, kipenda ni nembo ya mtaa. It is what it is boys. Ni hatushindwi. Ndo kauli waga napenda kuisema. Uno munsi rero ndi kumwe n'abatumire bacu babiri. Hariho umwe kuri we ni surprise, aza kumenya uwo bari kumwe ariko tumuvuze izina cyangwa yumvise ijwi ry'umuntu bicaranye ku ruhande. Inyuma rero kuvuga amazina bose, reka manze ndamutse Ale umeze neza? Safi, waberewe sana. Merci. Ninda gutamwa imizigo peti yangu. Nene ubizi none. Muzi peti yangu. Umugore. Sisi. Umugore Sisi. Akubali. Mtoto wangu wewe kuna nani peti yangu Stone acha hivyo vitu. Stone. Hakim. Poa. Oya Hakim dakani Stone oya Stone. Nakukanguka utakia pasi moja. Mureke ngende. Stone stop bro. Ale. Stone sivyo man. Jana ngoma tuyage Stone dutuje today bro. Ale. Oya mani ntako bitegura. Jana shaka muhure tumuyage nini fresh. Ale. Oy. Pole man. Ni Stone muri kumwe. Negutambwe kandi zana kuza wabambwe kitsiri. We none arujya munsi wavuze yuko ubutake mutinya Stone byari byakera gukubita, ubu wavufisa abantu fresh bagufasha, ubu ntiyegera uzomwumva ingumi akiza. Mugara kwemerwa natakwambitse n'inkofera man. Umugore siyo nyamitse ubagahemusha. Hey. Wagiza disi. Ati rero umugore wa Stone niwe yakutumye. Bwana kipofu sasa kwa afani. Ndio utaraka. Ila Stone wewe upo si? Chua kwa anashuka. Ndio utara yuko wapi? Asema fulani kwa anasema yani siko hapa. Watora huko. Reka babona bale bakuyobora. Muga Stone wewe urasarisha bro. Mugoni wakuri imuzi. Sinangurira ico cyaka cyo bose nje. Muga numubite Stone. Numubite vraiment numubite uko sinaje niteguye. Banze igisiriprise sinanzi yuko ko nzagusanga nonga. Yango wavuze ati ngumwana wanje bamumfutisheko. Apo chacha. Biti yangu uravuga ati ntukinantinya. None are vya vrai ngo mujye mana mufite kwa Stone bamukwandikeko. Ganya. Animbo kama nasikia utaza mugaramia muni fresh kwa mwezi ukunda kwiriye. Bigira bamufute ko bamkwandike kuko tayari. Nta kibazo. Tuma muna bo mwana wawe. Ale muga muna bo mwana wawe muga nungubite. Ale yari komeje ndegewa. Wa mugani ngo ukunze umukobwa kwa nyina. Ndakezereye yari komeje. Bure yakunze umugore w'umuntu n'umwana ati yako. Ale. None rero je Stone nguyo ngaho Negutambwe kari ngahe yumbwe kikari ngari gasena no ku. Kanige we n'umutinya Stone. Noninya kandi ni jewe jenyene nzi ukuntu umwana wanje agomba kuregwa. Niba umaze usha kuri etape yo kuvuga ati ngurakeneye umwana wanje ngo amukwandikeko, bisigura nti ukeneye n'ivyigwa byo kungena ugomba kumurera. None sivyo? Ivyigwa. Ivyigwa nyabakire ukuntu ugomba kumurera. Ale unamaanisha
Chaka kare system washaka kumugira kwa marikini naco petse ngana kugira ibintu giye. Sisi yarambye ngo asiya gutwara no muri toilette kunya. Rega none anwa ibintu bya bitwaye iki? Ico rero nico kibazo. None mugiye wowe uzo ushaka po na muntu ashaka po. Umva umwana inda azotangurana. Azogutangura wagucunge bice bituma umwana wanje yiyonone bisigura ati Robert woba icago kinini ya cyane. Mu buzima bwacu. Abo rosha kwamba bwira ati stara musabule na alengo azomukubita azomuvuna azogira iki to be honest. To be honest. Musi nta mudu mfise go gukubita kwe. Oya story no mukubite vraiment. Rero nta mudu mfise go gukubita kabisa. Kubera ko peti yangu warantsinze. Urabona? None Stone. Ale impumyika kujya umudemu kwanza si umudemu nyina w'umwana wawe vraiment Stone. None manje byo no vyitwara ko gutega shaho. Cyangwa Akimu ni hariho n'abagabo. Akimu ari hariya warofawe ko kure. Akimu ni hariho n'abagabo batandukana n'abagore babo. Abagore babo gusanga bafite n'abana bashika kuri bane. Stone urazi none bikundiya. Urabizi ko Stone banditse rega Stone ntaragira divorce. Bro Petro ategera sisi na Stone no kukubawe yo gufungisha bro. Tuzabana. Je ndanga n'umuntu avuga ikinyarwanda tuzabana. Aho wese batuzobana warofawe. Ona urofa. Agerageza ikachi. One. Skia kitu. Agerageza Stone mbwa nuzura mukubita bro. Agerageza kushira funga kinywa. Agerageza kushira kure y'umugore. Agerageza no kushira kure y'ururimi rwanje kweri. Imagine cyanje. Ngo tuzabana kandi kashibitse ale ego kuri kwimahisha cyari yakuma mbwira bro ngo ubu imigere myinshi bro cyera hano nibazara nyangara cyakuru kose mba nihata kudagikubita ni umwega yari kino gihe cyose aho ni Jowaka umuntu ashobora kumwiga amandwa abatari matematike canke science aho ni Jowaka tu ngo tuzabana Ganda ngize shari muzabana ham. Muzabana. Ungasera seba muzabana. Ekaje nigire. Muzabana warabuzoka. Ndakunda kwa nigire. Stone no mukubite Stone please bro. Agomba ikachi. Stone no mukubite bro. Stone no mukubite. Reka libesto. Story ya peti. Reka nigire. Story na balo. Stone. Wende. Stone. Wende tuko we ale. Aba kwa riva tekereza man. Kuko Stone yobasha gukubita bayagukubise bro. Yeah. Reka tuganire tu. Warofawe. Aushangane na huyu. Kubera je ale, urumva ale. Sububeshi je bro like Stone we barubakanye mani. Baranditswe birazwi bro biri official. Ariko je nibisanzwe. Urumva. Wowe kacuza kuri kamera ukacuvuga ngo mani ngomba kumujya umugore ngo tuzobara ngo tuzana aba. Tuzagacha bivugwa no mu Kinyarwanda mani. Urumva ale. Mu gihugu canje. Rero ndakenda ba. Umugore yahisemwo. Swachagura umugabo bagirane. Babana. Ati rero yahisemwo wewe. Nimba adashoboye akazi je ndagashoboye. Peti yangu. Nimpige kampelenge. Usimpige huyo. Hapana namwambia nimpige ni mkubwa. Nataka umle ndogo hamna chana. Tamwumbishe chupa. Achana naye. Umle ndogo. Hakim. Umege kipeti na, umege kipeti na. Umiriza. Ati sishoboya kazi. Kozi shoboya kazi. Dogo yavuze ngo kuba atabona Stone. Ngo ihagaze irironderera inzira ndakenda ma. Wewe. Akomanya nico kiza cyo kubimumye imana. If you can see, hari ibintu bimwe gisenye rusaho gusa bikubako yani nunabitahure. Ureka ndakubwiye rero peti yangu. Izo muzu sisi yakuguriye ni pinjama. Jemba baje kunyira wajuna zambaye muzuba. Karata n'umwanya wo kuryama. Kandi ukumvura tesa akini uruziwa na mupenzi uruziwa mupenzi. Nina mpenzi nyene. Jana mpenzi. Amaze nguta makufa ngahe? Angahe? Rindira. Uvuga byo gutwara sisi je nahoze. Akumaze kuvuga bya tuzaba. Erega are. Zamba baje.
Niki unwara umugore unje ucu unwara n'ururimi rwanje kandi apise mu gihugu canje zabana ngo tuzaba ngaho umengo tuzobana n'igisounding good Nirago bavuze mu Kinyarwanda ni pronunciations kandi mu Burundi bavuga ikirundi bitaniye he taniye sinavuze ikirundi navuze unaanza promote Rwanda sasa hapa Burundi unaanza promote no Stone bavyitwa kwikora munda ale gusa ikintu kimwe wamenya objective ni uko gukubitwa wego ko Stone yobeho gukubita bayagukubise right kandi ntananirwa kukurondera inyuma ya kamera ngakuvune sayo yayi arumva ba ubonye umaze kuburi ngaha yumbye kari ngaha nkazanitegura uramutinya rero uzoza uravuga imbere ya kamera nyango ko ni kofi nuko wavuze ngo ega impamvu we niko wavuze ngo ntabwo ukintinya yego nogo neze ndagutinya niba ndagutinya mbari navuga amajambo yose nekare ko ntavuga sisa raryosha ariko asanze aryosha Nijeri bikura Ngira George nye ntabwo ndamuzi sisa raryosha vuga yumve ko bisa Naje nzomuvyara ku mwana zishishe kibazo Namuvyara ku mwana Stone azoshashonoka ico nzi nije ndaki aranuze ale uguruka raryosha Sorry no mukubite akajama kari komeje bro washara kubwira umugabo ndakese rimwe ni mari ukavuga ngo umugore araryoshe na mwe ni mari ari besi yangu we wari komeje je bano bafana baranteye n'ubwoba amaze kurambirwa ibitutsi byabo I'm like bro napangi kwani kabana hapa nakarushia kule kama no musi ntukora iryo kosa Stone tumchukulieje sasa mwanangu wewe unamchukuliaje hapa ni sawa tu wakomezanye yeye nakomezanye babandanye lakini tu system kusema ati ngo kuko mnamuleta numuni mu byago byanyu biye byo kumubembereza umureza amanuze sinzi biscuit biye bintu biboro byapeta ngo bishire kure koromba kuko reka ikintu kimwe coroshe sana kuri je byokorera sana kunshira imbere y'Imana kuruta kunshira kure y'umwana wanje Ukona bisikia hivyo we? Taspe nayi kusema kitu mara pili. Neziko ndavyumva none. Ukabivuga nyene ndiko ndavyumva. Ndiko ndavyumva. Namba kana kwemerengwe ndiko ndavyumva. Uravuga ikintu? Numva. Uboroke duteretane na sisi ukomeze kujya uburyohe. Ama. Genda nawe. Niwanzanye se. Nega si wanza. Sio wanzanye se. Story. Ngo sio wanzanye. Ngo sio wanzanye se. Stone no man come on buddy. Shambani naka karofu. Stone kareke Stone. Tulia. Oya Stone. Stone kama balile bro. Stone kama ni Stone. Oh kwa nini mumnyi kweli Stone? Stone raba Stone. Toka hapo wende kule. Shambani naka karofu. Stone kama balile bro kama balile. Ngo tuzabana. Neta. Ngo si wanzanye se. Ngo tuzabana. Ale. Oi. Oya reka tugenda Stone kama bari. Guys, je ndabona Stone amara kavuna kagapeti. Naga to ataroho. Azofari imbwa singuyu. Yavuze niganye azofari imbwa. Ega je natawe. Azimarira. Pedisi yako be. Nakuvune oya Stone. Sio upate ko se. Stone oya Stone. Je kimamvu ko abantu benshi banyitimbwa nkavyemera. Niko ko nashobora guhemukira umuntu. Ko nasikiye. Ege nacho. Nabonye aka Saki pofari ona. Saki pofari ona. Jazimo naru. Beba se. Abodiki. Mukachi bana. Ukora gutaho niko ndabona. Kipofari onaka. Akimu wao merekeza nje kuraba ko sisi antumbe kwa n'ubugari nirire. Gufungura. Ubere murabana muhira. Neta. Tugende. Cyane ubuyasigaza guteka ingozi ibiri. Neza. Ingozi ibiri. Kandi igwa muhira akara muhira. Akimu. Kumbe ya masengesho arayivusha ngo agiye mu masengesho ngo sinzi wararayo kumbe ni kwako
wangu nyene nawe ugiye kadare nawe nshaka tukatutsore uzitange doretse famille batse ega jera nizi ko bino bintu bigiye guhera none biratanguye ahubwo niyo bitanguye Mugaston bahora bavuga ngo urakaze we ntukaze bro just to be honest bro je yonge umugore ukambwira ngo bro ya kwanza man bani chinda bi bro waryoshe bro Stone yaryoshe bro waberewe waryoshe icuma caramfashe sasa rero numva noharanirwa urumukobwa na yari umugore nande imagine kama namwa kuenda it's fine nubwo byomfata n'amasegonda 6 kugira ngo mbe yani muri relationship oya kweli guys je Stone ndamusize ku isoko umudema habona umudema afise ubwenge for real sabona wendi we udogo wa Stone ameumia bona wendi we Yo guys Jere Stone muramubona numusore mwiza umugore we yijaganyuye yaberewe for real yite gusana umuhungu wanje nta bindi man vipi we mbona wendi Stone kumbe kaguye man Stone Jere kandi agatwara akagapeti man nikamane kagira ikibazo nga Stone gatware muzabana ari ngaha muzabana ndautahanye we warambeshe wamwiye ngo ntukimutinya bro none ni ndamutinya no ni ndamutinya ni Stone azoza kujya kumugore peti yawe azokwita peti yawe ntabwo nahana popo guys Jere like yeah it is what it is ndabakunda cyane